Koj saib kuv coj nej saib uas nim no lawv ua neeb poj qhe na, lawv tias mus poj zaub qaub poj zaub quag no. Poj zaub quag cov no no tiag nej ntsia. Cov no ntawm na, nej tau pom dua poj zaub qaub poj zaub quag. Lawv mus ua rau dab teb, lawv mus pom poj zaub poj zaub quag, lawv tias poj zaub qaub poj zaub quag no ces cov no no tiag. Saib, ntawm no txoj kev no mus rau txoj kev uas lawv ua neeb dia ua poj quag hlab poj qhe no thiab, txoj kev no ntawd. Ces sab ntug kev no ces poj zaub qaub poj zaub quag ces dawb tib vog li no tiag, cov no ntag ne. Ces lawv niam hais tias, poj qhe, tsis kub kub li os, tos kuv thiab wb mam mam mus. Es nim tshav niam kub kub li no ces lawv seev ces mus es pom poj zaub qaub zaub quag los txhob de os, cov poj zaub qaub poj zaub quag no ces yog ntiaj teb li txoj hlab chaub ntag na. Mus de de tsis tau os, poj zaub qaub poj zaub quag no mus txhob ua tub sab de, lawv tsis pub de os. Cov no mus, koj ua neeb dia mus koj mus pom li no koj muab de mas lawv muab yus tav kev tsis pub los ne. Nej puas ntseeg mas? Kuv twb mus ua los lawm, kuv yeej pom zoo no ntag tiag, cov no kuv twb thaij nej saib, cov no yeej yog no, yog kiag ntag tiag, 100% ntag. Poj zaub quag cov no tiag. Poj qhe txoj kev yog txoj no ntag tiag los. Tau tib tog lawm. Tib tog lawm tiag.